Bonswar, i en plezir pour prezant sa bilten nouvel pour sa Merkredi le 13 Oktob. Nou vwar bann gran tit pour konmanse. Lakour i rimann 10 sispe swivan plizyer lensidan vyolans kot dimoun in ganny blese Ile Perseverance yer swar. Swivan sa lensidan, MNA Perseverance in donn son reaksyon kot in dir ki i tris pour tann sitiasyon parey kot vwazinaz pe ganny detri atraver bann aksyon ilegal. E lo zot kote, le de ladministrater sa distrik in dir ki sa sitiasyon pa akseptab e ki sa bann aksyon pa pou ganny tolere. Apex i dir ki in fini tir bann zifri Ceres ki ti'n ganny kontaminen lo marse. Minister Lagrikiltir, Sanzman Klima e Lanvironnman in prezant en deklarasyon lo plan sekirite alimanter dan pei pour sa prosen 10 an. Bann komisyoner lo Komisyon Akse a Lenformasyon pou aprezan kapab fer lezot travay pour en saler anmenmtan ki zot pe okip zot bann pozisyon respektif, la ki Lasanble Nasyonal in retir bann restriksyon ki ti pe anpes zot fer sa avan. Nou vwar bann detay aprezan. 10 sispe in pas devan lakour mazistra apremidi e pe rimann ziska Merkredi prosen, le 20 Oktob, swivan plizyer lensidan vyolans kot dimoun in ganny blese Ile Perseverance yer swar. Parmi i trwa miner aze 17 an, e en zonm 19 an a 40 an, e en madanm 48 an. Antretan, dan en konferans lapres bomaten, lapolis in donn plis detay lo sa lensidan Perseverance yer swar. Lapolis in dir ki ti annan de trwa zour ki sa sitiasyon ti pe devlope, me yer swar keksoz in agrave. Sitiasyon in konmanse de trwa zour kot lapolis in fer bann arestasyon. E yer in vin lo en nivo en pti pe pli o. Kot nou'n vwar i annan bokou keksoz in ganny anvoye, ros in ganny anvoye. Menm mon konpran i annan serten enstans kot dimoun ti le fer bonm petrol osi. E lapolis in bezwen mobiliz son bann unit. Son diferan unit ki annan mobilize, parey nou fer souvandfwa dan bann loperasyon parey, pour nou met lord e kontrol dan Perseverance. Sitiasyon ti en pti pe enkyetan. I annan dimoun ki'n ganny blese, ki'n al lopital. E lapolis osi in fer arestasyon. An prensip, arestasyon pa'n ganny fer zis yer, i annan arestasyon ki'n ganny fer bann zour oparavan, ki lye avek sa lensidan. Ki nou'n bezwen yer swar mobiliz nou bann unit, parey mon'n dir, pour nou remet lord dan sa bout. E nou'n vwar osi ki ler nou dan serten bout Perseverance, i annan lot landrwa kot dimoun in konmans lager osi, Perseverance 1 pli partikilyerman. E osi laba nou'n bezwen anvoy nou lafors ki ti ankor lo teren pour met lord. E ankor laba, i annan arestasyon ki nou'n fer. Nou pa'n zis reste kit li koumsa menm, nou ti konnen pour dir sa sitiasyon ki anba kontrol i ti frazil, ki ti kapab redeklanse nenport ki moman osi. Nou ti mentenir en patrol pandan lannwit. E patrol ti ankor enkli diferan unit dan lapolis pour nou kontinyen fer sir ki lord i kontinyen annan dan sa landrwa. E ler nou koz lord, se ki dimoun osi bezwen viv an pe. Dimoun bezwen viv an pe akoz i annan bokou dimoun ki ti pe per, ti annan lafreyer parmi serten dimoun, akoz nou'n pas dan bann lakaz osi, koz ek bann dimoun, nou ti bezwen fer dimoun antre kot zot, sorti obor semen, akoz dan serten moman nou ti bezwen fer en loperasyon kot ti pou bezwen annan arestasyon. Nou pa nou le fer arestasyon ozordi bomaten, nou le ki arestasyon i ganny fer yer swar menm. Ki gravite blesir sa bann dimoun? I napa zofisye lapolis ki'n ganny blese, ok? Me bann dimoun ki'n ganny blese, i pa bann blesir ki zot in bezwen admit, i napa admisyon, ok? Zot in ganny trete lopital. I annan bann, akoz i annan ki'n dan lakaz, kot ros in balanse, louverz in bles zot. Bann dimoun ki'n ganny trete lopital apre in ganny large. I napa admisyon. Petet ki extent domaz ki'n arive yer swar? I annan en pe domaz avek lakaz, sirtou bann louverz ki'n, avek en lakaz an partikilye, kot louverz in kraze. Mon krwar zot in balans ros, nou koz ros deor, kot i annan serten, i annan bann lanm louverz ki'n kase. E i annan ki'n tonm andan, i annan ki nou pe dir ki'n bles dimoun ki ti dan lakaz. Ok? E lerla ki'n anmenn nou pour fer serten arestasyon. E mon krwar ki arestasyon osi pa ankor fini. Nou kapab konfirmen ki i annan dimoun ki'n ganny arete zis yer swar. ki involve an relasyon avek sa lensidan, e parmi i annan juvenile, ki savedir bann adolesan ki anba laz, e i annan trwa ladan ki involve. I annan osi parmi sa bann dimoun ki bann family members. Sa sitiasyon ti ant mazorite de group lafanmir ki'n deklar dan sa sitiasyon. Sa sitiasyon ki ti'n devlope depi weekend, enn parmi sa sispe ti ganny arete depi yer. In fact, sa premye sispe ki ti'n ganny arete depi yer, in ganny arete pour menm sitiasyon avek menm dimoun de fwa. So, savedir apre premye fwa ki nou'n fer premye bout investigation, i ti ganny release, me apre in persiste avek sa sitiasyon. So, la in ganny arete, i pe pas ankour. I paret mwan nou pe war en bon pe bann zenn pe get involve avek adilt, san realize ki sa i pou annan son lakonsekans. Si en adilt i ganny sarze, otomatikman e aksyon i ganny fer avek en zenn, so otomatikman i pou ganny sarze parey sa adilt. Nou kapab pran sa sitiasyon Roche Caiman, e sa enn yer swar osi, nou war ki annan trwa zenn, e en bon pe bann zenn ki lenformasyon pe antre dousman, dousman, se bann zenn ki ti involve pour vreman building. Sa premye lensidan ki ti arive ant sa de dimoun, se bann zenn. I pa neseserman ki tou i juvenile, me selman se bann zenn ki pe pli mazorite, ki pe pli get involved dan sa sitiasyon ki'n escalate koumsa yer swar. E si lapolis ti annan en prezans dan sa area, vi ki ti en landrwa kot ti annan en sitiasyon ki ti pe devlope, e si zot ti gard en prezans la depi Dimans, e si zot ti fer serten keksoz ki ti kapab anpes sa sitiasyon ariv lo sa nivo yer swar, ki menm nou konpran fire brigade in mele, ensidswit. Depi ler lensidan in arive, i pa'n bann rapor ki ti pou ekspekte pour al dan sa direksyon alarman yer swar sa ki'n arive. Me selman, zofisye lapolis yer lazournen in konstaman pe take up ek bann sitiasyon, ek bann dimoun ki ti pe involve ladan. E yer, finalman ti fer sa larestasyon, sa bann larestan dimoun, vi ki finalman zot ti deside pour konmans al lo propriyete kanmarad e balans ros, bonm petrol, ki nou pe okouran in arive yer swar. So, i pa en keksoz ki ou kapab dir ki ti'n en planifye, ki zot in planifye, it was ongoing. I en sitiasyon kot en investigation i bezwen ganny anmennen pour kapab etabli the exact fact kwa ki fer apre escalate ant sa de fanmir. I annan rapor ki sa sitiasyon i annan pour fer avek trafik ilegal drog. Eski seksyon lapolis ANB i enkli dan sa travay ki zot pe fer la? An relasyon avek drog, sa i bann spekilasyon. Ankor enn fwa, si i annan drog, ANB i pou involve. E a sa staz la, lanket ki pe ganny fer, nou pa kapab dir si i annan pour fer avek drog, si i annan pour fer avek drog. Lanket ava determinen. E si zanmen i annan okenn trafik drog ki involve, sirman ANB i on board. Ki zot pe fer la pour mentenir lape, sekirite bann lezot dimoun dan Perseverance ki santi zot sekirite i menase? Nou annan constant patrol ki pou carry on, apremidi patrol pou carry on, e sa pou ale ziska ler, parey SP Desnousse in dir, ki nou santi sa keksoz in ganny deal avek. Parey nou kapab realize, sa dezyenm lensidan, pour le moman nou ankor pe esey etabli si i annan pour fer direkteman ek sa premye lensidan. Me selman nou konnen nou bann zofisye ti ganny agrese direkteman dan sa dezyenm lensidan. Mwan menm mwan ki ler mon ti desann, mon ti personnelman ganny targete, dir mwan menm mwan sa zofisye ki fek vin ansarz Perseverance, mon krwar mwan ki ansarz isi, whatever. E gale ti ganny balanse direkteman lo mwan. E kan ki eski lapolis pou servi bann mezir pour anvoy en mesaz deor, pour dir avek bann dimoun, pour dir Sesel nou dan en pei kot i annan lape, linite, trankilite, e lapolis pa soutire bann keksoz koumsa. Fer sir ki nou ganny en remand pour zot, pour nou fer investigation e anmenn en sarz ki pou kler kont tou dimoun ki lapolis pa pou tolere sa kalite latitid. I pa pou en latitid kot nou fer Perseverance, nou get Perseverance i fer, Roche Caiman i fer, tou bann housing estate pou swiv dan sa direksyon. I pa kapab korek sa. Nou bezwen realize ki i napa zis nou. Yer swar nou ti war dimoun pe bezwen sorti dan zot lakaz, anbark dan zot transpor, tay ek zot transpor, zis pour zot vit transpor pa ganny kraze. So i pa tolerab. So nou pou anvoy en mesaz byen kler lo la. I annan bann lakaz ki nou'n pase, bokou dimoun, i annan ki'n dir ek mwan ki zot anvi sorti ale, nou dir zot non. Lapolis nou la pour nou mentenir lord ek lape. E nou, nou le anvoy en mesaz kler avek bann dimoun, sa ki krwar i pou fer dezord, i fer dezyenm fwa ki nou rankontre sa nou. OK? I pa en kestyon petet ki zot in planifye, be nou lapolis nou toultan pare. E fason ki nou, nou met lord avek sa, se sa bann dimoun i pas devan lakour. E lakour demen i donn en konviksyon. E si sa bann dimoun ler i al prizon, i annan parey aswar ki'n kriy lasasen, mon piti in ganny arete, se pa kan. Be annou gete. Ler ou piti i balans ros, i fer dezord, i OK. Ler lapolis i fer son travay, la i vin en issue. OK? Akoz tan ki annan lenterferans dan louvraz lapolis, OK, nou, nou pa pou zanmen les sa arive. Nou krwar pour dir nou bezwen annan en pei kot lord i renye, kot lape i annan, mazorite dimoun i bezwen viv an pe. E atraver aksyon ki nou pe pran, nou pou pas mesaz kler avek dimoun. Sa ki krwar i anvi fer vyolans, i pou bezwen arete. Pa zis Perseverance ki annan sa bann tansyon, dan bann lezot distrik osi nou tann nonmen kot bann dimoun pe anvoy ros, pe lager propriyete, pe lager bann diferan problenm ki zot annan vwazen, antre vwazen, pe mont lo propriyete kanmarad. Petet ki mesaz ki ou annan petet la pour pei an zeneral, kot bann dimoun i krwar pour dir zot kapab fer sa ki zot anvi? Si nou santi en dimoun i pe abiz nou drwa, nou kapab fer en kes sivil. OK? E pa la apre demen pour nou ensilte lapolis ki fer son travay, pour nou met nenport ki kalite blanm lo lapolis. Akoz lapolis nou fer keksoz dapre lalwa, rule of law. Nou pa vin konman bann gro tonton makout pour nou vin bat dimoun, parey i annan i dir nou fer. Roche Caiman, zot ti balans petaton. Yer swar zot ti balans ros. OK? Nou konpran i annan alegasyon bonm petrol. Me selman sa pa zis dir ki ti napa dife. Nou konpran fire brigade in monte, ti napa dife. Sa bann lensidan, i annan bann lezot akt de vyolans ki'n ganny fer. Me nou, nou anvi dir ek dimoun koumsa pour dir swiv lalwa. Bann kordgard i la pour donn en servis popilasyon. Kordgard pa kapab refiz en servis popilasyon. Sa i bann keksoz ki nou bezwen anmenn dan lespri nou bann zofisye. E bann dimoun osi deor, se pran lapolis pa konman zot lennmi, OK, konman zot zanmi. E nou, nou krwar pour dir nou bezwen annan dan tou lakominote, annan bann lord kot dimoun i viv an pe. E sa pti group ki krwar i le fer dezord, i pa pou kapab viv parmi lakominote. Nou bezwen anvoy li dan lot landrwa. E CPMC on board la, avek sa lensidan ki'n arive Perseverance, e si zot annan, se pa nou dir, gard pe fer patrol avek militer, oubyen zot annan lasistans militer. Akoz letan nou tann nonm cocktail petrol, bonm petrol, i pa en sitiasyon ki okenn Seselwa i anvi tande. Mon kapab confirm ki wi, PMC on board, e bomaten, zis avan nou fer sa interview la, nou ti annan en meeting, menm DA, nou le remersye li pour al ek nou sa vizit bomaten. Nou'n kapab vizit sa lakaz ki'n andomaze, bann lokasyon kot lensidan in arive. PMC i on board, MNA osi i on board, so nou tou nou pe pran en firm stand lo la pour dir sa pa tolerab sa. Ki mesaz zot annan pour anvoye pour bann lenstitisyon petet ki enterfer dan zot travay, ouswa kritik zot letan zot pe esey ranforsi lalwa dan pei? Lapolis i la to uphold the law. E napa personn above the law. E sa mon krwar i kler ek ladministrasyon, nou nouvo komisyoner in fer kler ki pa pou tolerab sa. E nou pa pou les li sirpas nou kot demen dimoun pou santi ki nou pa pe delivre. Sa delivrans pou fer sir ki demen dimoun i anmenn respe pour son kanmarad, i bezwen tournen. Si en dimoun, out of the blue, zis ou war en zofisye lapolis i vin asiste ou, ou pa konnen, nek ou target li, ou dir la, e la sa enn, be there and then, konbyen letan ou pe asize, ou pe planifye sa zofisye lapolis? So nou bezwen fer zot realize, nobody is above the law. Mon kestyon i presizeman pour bann diferan departman, ouswa bann diferan responsab, petet, ouswa bann komanter ki annan lo medya sosyal. Eski zot per pour fer zot travay akoz pangar zot ganny kritike lo Facebook? Si en dimoun i le akiz lapolis in mal fer son travay, i lib. OK? Me selman nou pa per pour nou fer nou travay, pour nou fer nou travay, pangar rezo sosyal ava kritik nou, non, non, sirman non, nou napa sa lafreyer, nou pa per ditou. E napa okenn, mon repete, napa okenn lenterferans politik dan louvraz ki nou fer. Politisyen pa zanmen call nou pour dir ek nou ki nou pou fer. Sa mon krwar fodre dimoun i ganny li tre kler. Sitiasyon ki'n arive, ki ti arive Eden Village, sitiasyon ki'n arive yer swar, e tou lezot sitiasyon ki'n annan kot lapolis in entervenir, nou pa'n zanmen ganny dir avek okenn politisyen ki nou devret fer, ki nou pa devret fer. OK? Nou, nou fer nou louvraz dapre ki nou santi, dapre sa Konstitisyon i donn nou, dapre nou Police Force Act, manda ki i donn nou pour nou fer nou travay. Dimoun fodre konpran pour dir, ler lapolis i fer son louvraz, les nou fer nou travay. Les nou fer nou louvraz ki lalwa i dir nou, nou devret fer. OK? Tan ki nou pa pe abiz okenn drwa, okenn lezot dimoun. Si nou bezwen fer arestasyon, nou pou bezwen fer arestasyon. Eski sa bann group dimoun lentelizans ki ou pe dir zot in zwenn ansanm, eski yer swar ki zot in zwenn ansanm, oubyen depi ler sa sitiasyon ti'n konmanse Perseverance, e akoz lentelizans pa'n kapab anmase pour dir ti annan sa bann keksoz ki ti pe cook? Avan sa, nou pa'n involve lentelizans, Perseverance in, rezyon Nor in deal avek sa sitiasyon. Ler nou'n santi yer sa sitiasyon in fini, in deteryore, la ki nou'n mobiliz tou nou bann lafors. E la prezan nou pou bezwen servi tou mwayen apropriye pour nou ganny lenformasyon pour konnen si sitiasyon i pe kontinyen. Eski zot annan sa kapasite an term resours imen, bann resours lozistik parey transpor e tou, pour zot, si zanmen, parey ou'n dir, zot ekspekte ki sa pou arive, si i ariv tou ansanm en sel zour? Wi, nou annan. E wi, nou pare pour nou deal avek nenport ki sitiasyon. Eski zot krwar sa bann kondanasyon i ase sever, ouswa lalwa pe siport zot 100%, ouswa i annan serten loophole dan lalwa, serten mankman ki pe fer ki zot lanmen i anmare? Me nou santi ki lalwa i la, nou, nou fer nou bout. E whatever santans ki zidisyer i pase, i baze lo, akoz en case ou fer lanket. Prezan tou depan levidans mannyer i ganny donnen ankor. OK? Akoz zizman sa ziz, zizman sa mazistra, sa i son zizman, nou pa kapab fer komanter lo okenn zizman ki ganny pase par zidisyer. Si nou annan okenn issues avek sa, nou forum ki nou deal avek, kot nou met nou konsern devan, e sa i ganny pran lo sa nivo. Eski zot pe ganny tou sipor neseser pour zot desarz zot responsabilite, parey nou pe demande la, 100%, e letan fodre, si letan in ariv ler pour servi bann lafors ekstrenm, eski zot pare pour fer li? Nou pe ganny tou sipor ki nou devret gannyen. E si fodre servi lafors, akoz zis mon pou dir ou en keksoz, si nou santi nou bezwen militer, nou gannyen. OK? Si nou santi nou bezwen lasistans avek lezot unit dan lapolis, nou gannyen. Nou kriy lo militer, kan nou vwar keksoz an deor kontrol, pour soutenir nou avek zonm, sa i pa en keksoz ki ganny dir esper demen. I vini there and then. Sa ve dir, an gro, wi, nou satisfe avek sitiasyon ki mannyer i ete. I totalman pa legal pour militer vini, vin mel dan civil policing. Alor, mon ti a kontan ou dir nou la, ki mannyer ou pe evok sa presence of militer dan policing, civil policing. Militer i pa vin fer louvraz lapolis. Parey mon dir yer swar, ti napa militer lo semen. Si zanmen nou santi nou bezwen militer, la nou ava fer le neseser. Si in ariv ler, in ariv en lensidan dan pei, in ariv ler pour zot rod led, resours pour sov lavi imen, eski zot pou bezwen al pran permisyon avek lezot dimoun, ouswa zot pou bezwen fer li pour sov lavi imen dan pei? Si in ariv ler pour nou sov lavi imen, wi, nou pou fer le neseser, OK, pour nou rod led, pour nou fer ki dimoun i ganny sove. Nou lapolis, nou pare pour nou fer sa travay, pour nou fer ki dimoun i repoz an pe, dimoun i dormi an pe. Nou pa krwar pour dir dimoun i devret pe viv dan laterer, dimoun i devret viv dan lafreyer, son lakaz pour li, bezwen per pour li dormi, nou pa oule sa. Nou, nou dir ki, wi, in ariv sitiasyon yer swar, nou pa kapab kasyet lefe ki pa'n arive, in arive, me nou pe mobiliz tou nou bann dimoun pour nou fer sir ki dan lakominote partou, Mahé, Praslin, La Digue, dimoun i an pe. E i enportan ki dimoun i respe propriyete son kanmarad e osi respe son kanmarad, respe son vwazen ki annan bon vwazinaz. E dan en dernyen devlopman, lapolis pe raporte ki in aret ankor de sispe madanm aze 21 an e 28 an ek en garson aze 19 an. An koneksyon avek lensidan ki'n arive yer swar Perseverance, sa de sispe madanm i reste an detansyon lapolis, tandis ki sa garson 19 an i ganny large lo bel pour raport kot biro CID demen bomaten. Antretan, lanket i kontinyen dan sa ka. Swivan sa lensidan, MNA Perseverance Desheila Bastienne ti fer en deklarasyon dan Lasanble Nasyonal ta apremidi, pandan ki Minis pour Zafer Entern Errol Fonseka ti prezan. Madanm Bastienne in dir ki i tris pour tann bann sitiasyon parey kot vwazinaz pe ganny detri atraver bann aksyon ilegal. Mon pe profite konman Minis Zafer Entern i la prezan dan Lasanble pour tous lo sa sitiasyon ki'n arive yer swar dan zil Perseverance. Rezon mon pe lev sa sitiasyon la ozordi, se akoz i annan en solda e zofisye lapolis ki'n enplike dan sa bagar. Mr Speaker, i tris pour tann bann tel sitiasyon parey kot vwazinaz pe ganny detri atraver bann aksyon ilegal, zanfan pe ganny tromatize e pe viv dan lafreyer, bonm petrol pe ganny servi, gran kouto, ros ek boutey pe ganny anvoye partou kote. Mr Speaker, mon'n fer en letour dan Perseverance bomaten avek lasistans lapolis, e sa kantite debri ki ti annan lo semen ek devan serten lakaz i vreman pa akseptab. Case i dan lanmen lapolis e mon swete ki lape ek lord a ganny etabli dan Perseverance o pli vit posib pour ki lavi bann zabitan a retourn normal. Minis, si Mr Speaker i permet, eski ou ti a kapab fer en deklarasyon pour eklersi manm piblik ek zabitan Perseverance e reasir zot ki lord ek sekirite zabitan i garanti? E touzour lo sa lensidan, SBC in pas dan Perseverance 1 ek 2 pour ganny reaksyon bann zabitan, me personn pa'n pare pour koz avek nou. Toudmenm, ladministrater distrik Aaron Bonlam ek Nicole Gabriel in dir ki sa bann lensidan pa akseptab. Sa ki'n arive yer swar i vreman fer lapenn e nou kondann sa lensidan ki'n arive. E nou demann sa bann dimoun ki responsab pour zot vin devan, pour zot konmet zot lekor e zot pou bezwen ganny pran, aksyon pou bezwen ganny pran avek zot. Nou konman responsab dan lakominote, nou pe promouvwar bann bon valer. PMC pe vin ansanm on board avek nou pour nou kapab koz, vwar sa bann dimoun, koz avek zot, vwar en pe ki'n arive, ki zot problenm. In fact, nou annan nou task force committee ki pour Perseverance antye, ki nou kapab rezoud sa bann problenm. Nou, nou pa pe pran pitye pour personn, nou pou swiv lalwa e napa personn ki above lalwa. Akoz si ou'n fer keksoz, ou bezwen konnen i annan en konsekans ki vini avek. E sa i pou vin pour tou. Akoz ozordi parey ou pe vwar, i annan miner ki enkli ladan. E pour sa pti gin letan ki mon'n la, miner i en problenm dan Perseverance. E ou kapab dir Perseverance i pe vin enn sa distrik ki pli alarming dan Sesel. E pour nou, e pour mwan, mwan osi, i mon latas pour anmenn en pe lord ek lape. E mon mesaz se ki nou pou travay gard, nou pou rod tou sa dimoun ki pe fer bann aksyon, e nou pou met zot anba kontrol, once and for all. E si fodre i annan ki pou ganny eviction, i a bezwen gannyen, swivi bann prosedir ki met an plas. Napa okenn progranm pour bann miner pour anpes zot tonm dan lenfliyans? Progranm i annan, me selman i vin lo en kote responsabilite paran. Ou konpran? Akoz ler ou gete, ou pe pran en aksyon sever avek en zenn, paran i vini, i vin maltret ou, i vin zour ou, san pran konesans ki ou pe fer keksoz dan zentere sa zanfan. Ou konpran? I annan ki even, ou pou dir, ok, nou a met zot dan counselling, nou a met zot dan en lot progranm, zot vini, zot maltret ou. Ou konpran? Zot, dan zot lespri, zot pe mazin A, ou pe mazin mal lo zot piti. Be nou, nou vwar ki sa bann marmay, si nou les zot sa laz kontinyen dan sa semen ki zot pe ale, Perseverance pou vin pli worse ki ete. Lakonpannyen Apex ki baze Bois de Rose, ki distribiter ofisyel mark juice Ceres, pe demann bann konsomater pour retourn avek zi fri ponm ki zot in aste dan pti pake 200 mililit akoz in kontaminen avek en mwazi. Sa in konfirmen par lakonpannyen Pioneer Foods Sidafrik ki fabrik sa prodwi e ki'n konmans en lanket. Responsab Apex, Eric Crutzen, in dir atraver telefonn ki zot in fini kolekte 95% sa prodwi ki'n fini sele kot zot langar. Unit ki kontrol manze kot Minister Lasante in byen akeyir sa mezir pour byennet lasante e byennet bann konsomater e dir ki zot pe sirvey sa sitiasyon de pre. Ler nou pou koz lo sa toksin li menm ki dan sa juice, ok? I apel patchoulin. I ganny konmsi bann mold ki fer li, sa ki nou dir mwazi, mwazisi an Kreol. Ok? Usually sa ki'n ganny war dan sa juice, i bann fri ki either in moldy, parey bann ponm, or ler in ganny selekte, or in ganny process somehow, kapab lo laferm, ouswa ler in ganny process menm package, i pa'n ganny fer byen, ki apre sa mycotoxin in devlope ladan. Me selman sa serten toksin, i annan son limit ki permitted anba Codex Alimentarius, which is 50 ppb. Me dan sa bann prodwi parey nou war dan sa lenformasyon ki pe sirkile, zot in dir plis, me selman zot pa'n dir kantite plis i ete, e nou lokalman, nou laboratwar pa pe kapab teste pour nou konnen. Me selman i pa keksoz ki, konman ou pou konsonm li, i pou fer, i kapab annan en lefe, par egzanp, ou pou ganny vomisman, ouswa ladyare, etsetera. Me selman i pa keksoz ki, konman ou pou konsonmen la, i pou afekte ou severman. So, nou war ki lakonpannyen i pe fer keksoz ki byen pour li recall, it is a normal procedure. Me selman nou pe met alert pour piblik, pour zot get byen, akoz lenformasyon ki nou annan i zis dan sa bann pti pake 200 ml, not dan sa bann gran pake. Nou prezan, nou osi, nou pou lo, konmsi nou pou dan laboutik pour nou gete, pour nou fer sir ki sa batch i pe ganny tire lo market, pour nou kapab fer le neseser pour detri. Laspirasyon pour lavenir se pour ogmant kapasite e kapabilite pour prodwi plis manze ki kapab ganny prodwi isi menm. Sa i parmi vizyon pour transform sistenm prodiksyon agrikol pour kapab ariv lo en pli o nivo sekirite alimanter e redwir depandans lo lenportasyon. Sa i parmi bann pwen en deklarasyon ki Minis responsab Lagrikiltir, Flavien Joubert, in fer dan Lasanble Nasyonal yer pour mark Lazournen Mondyal pour Nouritir ki Sanmdi le 16. Sa bann pwen i dan en rapor lo rezilta dyalog nasyonal lo sistenm alimanter ki Sesel in fer dan kad Some Nasyon Ini lo sistenm alimanter mondyal tou resaman, rapor ki'n osi prezante avek Konsey Minis. Nou dezir se elev prodiksyon lavyann, poul ek pork pour ariv par lao 80% market share. Elev prodiksyon bann fri ek legim ki kapab ganny kiltive Sesel pour ariv plis ki 90%. Transform nou fason apresye ek prepar nou bann gro manze ek bann lezot carbohydrates pour met plis prodwi lo marse. Target soutenabilite, e sa i en target pour lapes. Target soutenabilite bann lespes pwason ki pe ganny menase e ogmant konsomasyon bann lespes pwason ki pa tro an demann. Lezot bi se ogmant kapasite nou bann fermye pour fer fas avek sanzman klima. Nou bezwen osi, atraver diferan mekanizm, ogmant rezerv manze dan pei. Nou bezwen ogmant kontribisyon sekter agrikol dan prodwi domestik brit pei. Redwir bann maladi ki annan pour fer avek manze ek nitrisyon e osi, e finalman, depas bann target lobzektif devlopman dirab ki apropriye pour Sesel, espesyalman target nimero 2 ki konsern manze. Pour nou arive delivre sa bann bi, nou pou bezwen enplimant bann proze, bann progranm sarze e anbisye si nou pou sorti dan sa sitiasyon aktyel kot nou depan preski antyerman lo enportasyon pour nouri nou pep. Alor, dan sa prosen deseni, nou pe met an mars en seri entervansyon anba wit group aksyon ki konstitye stratezi transformasyon nou sistenm alimanter. Bann partisipan sa bann dyalog in deza kontribye en pe plis ki 90 diferan propozisyon dan sa demars. Premyerman, nou pou bezwen revwar lankadreman legal pour protez e ranforsi bann eleman kle sa transformasyon. Nou pou reevalye polisi nasyonal lo sekirite alimanter, nitrisyon e met lanfaz lo souvrennte alimanter, setadir nou abilite pour prodwi plis sa ki nou konsonmen. Nou pou osi revwar serten aspe lanvironnman regilatwar ek latitid pour fer ki pli fasil pour fer biznes. Dezyenm pathway, se pour nou, nou bezwen ranforsi sistenm supply ek value chain pour fer ki nou vin pli prodiktiv e osi konpetitiv. Byensir, nou pou bezwen met plis resours e lenfrastriktir pour ogmant prodiksyon, rezoud bann problenm mankman bann resours de baz, ogmant kapabilite pei pour transform prodwi de baz dan valer azoute, amelyor sistenm distribisyon e osi kordinasyon ant demann avek supply. E bann manm ti annan plizyer kestyon ou leklersisman, tel ki MNA Mont Buxton Gervais Henrie, ki ti oule konnen ki bann benefis pour bann distrik direkteman, e MNA Baie Ste Anne Praslin, Churchill Gill, ki ti annan konsern ki annan gran, gran plan, me lenplimantasyon i bloke. Ki fason sa fason lenplimantasyon pou ganny fer ki ou santi ki nou pou vwar en laklerte sa voyaz ler nou pe lanse e nou pa ekspekte ki apre en an, si nou reapros sa size, nou war pour dir nou pa'n bouz ditou lo la? Nou bezwen fer nou en plan ki realizab. Se pour sa rezon ki nou pa'n etabli en kantite target dan nou plan pour nou kouver partou, tou keksoz ki kapab ganny kouver. Nou, nou ti a voudre ki nou fer serten transformasyon ki kle, e sa bann transformasyon i kapab dekoul a lezot keksoz. I annan plizyer landrwa ki letan nou gete, i annan bann defayans ki anpes nou bouz devan. I annan sistenm loan, bokou dimoun i konplent. So loan i pran tro bokou letan. Nou bezwen reetabli en sistenm ki vit, ki direk, ki donn en repons ase kler. Parey letan ou al kot en labank, i devret mars parey. Nou annan sistenm later. Sistenm later ozordi i en pe konfize akoz nou annan en kantite dimoun ki pe demande partou ki fermye, nou pa ni pe kapab triye. E i annan ki pe pas devan, i annan ki ti la depi 2015, pa pe gannyen, i pe vin en kantite problenm e kantite fristrasyon. Malgre nou dan lavil, nou annan bwa, nou annan montanny, i annan kannel, bann keksoz koumsa. Donk, ki mannyer bann distrik i benefisye direkteman dan sa plan? Letan nou'n koz avek, nou'n fer diskisyon, par egzanp, avek Minis, ki ou'n fer referans avek, Minis pour Lenvestisman, ki nou'n tonm dakor, se ki dan tou bann landrwa kot i annan bann fasilite later endistriyel, ouswa bann later ganny allocate pour komersyal, nou bezwen donn plas pour transformasyon agroalimanter. Kot i konsern bann fasilite parey agroforestry, i annan en pe travay ki pe ganny fer pour fer en evalyasyon bann landrwa ki annan pour fer ek agroforestry. E sa i pe ganny fer ansanm avek sipor FAO. E nou ti a voudre ki letan sa i konplete, nou kapab idantifye tou bann landrwa kot i annan potansyel pour fer agroforestry. Aktyelman la, mon a donn legzanp, nou'n idantifye sa bout Montagne Posée ki ti'n deza pe ganny serten aktivite lo la. E nou pou koup li an diferan morso e nou pou donn apepre 10 dimoun ki anvi fer agroforestry lo la, pour zot kapab fer bann travay, enkli mous dimyel, kiltivasyon fri, legim ek bann lezot prodwi fore. In osi annan kestyon, par egzanp, sorti kot manm elekte Anse Royale, Sylvan Lemiel, lo kwa ki kapab ganny fer dan limedya, e manm elekte Les Mamelles, Bernard Georges, ti oule konnen si lagrikiltir entansiv i osi dan sa bann plan. Ki bann keksoz petet imedya ki ou pe mazin enplimante la, petet dan pli mwayen term, e sa ki ou pe mazin pli lonterm ki pou ariv kot sa deseni, kot ou pe mazin nou pou'n fini, kekfwa, mon pe mazin otosifizans petet. Enn bann keksoz ki nou le fer dan limedya la, avan lafen sa lannen, ki nou'n fini fer diskisyon lo la, se in annan en kantite letan retar lo abatwar Mahé. Abatwar Mahé i en proze ki tou sa letan in ganny difikilte avek. Nou'n idantifye sit, nou'n fini ganny bidze pour li, konponan lokal, e nou'n ganny diskisyon avek delegasyon Linyon Eropeen ki la dan pei, lo finansman konponan eksternel, sorti aleksteryer. E sa in fini korek, e nou le lans sa proze ki by 2022, sa labatwar Mahé nouvo i pe debout. Sa i enn bann proze mazer ki nou le fer. Nou annan osi konfirmasyon en proze ki nou pou fer avek bann fermye Praslin, La Digue, pour distribisyon legim, sistenm cold storage ki pou servi bann sistenm solar, e sa nou'n fini ganny en konfirmasyon ki i annan en grant ki pe ganny fer available pour nou fasilit bann fermye Praslin, La Digue. E sa de proze nou le fer li avan lafen lannen. E demar li avan lafen lannen. Nou osi annan, parey mon'n dir, nou le konplet tou nou bann irigasyon ki reste la ozordi. I annan plizyer landrwa, i annan kapab donn zot lalis bann landrwa ki nou le konplet bann proze irigasyon. E anmenmtan, nou pe transform en bon pe store lagrikiltir, ki en major konplent ki nou pe gannyen. Mon krwar dernyen fwa mon ti vin Lasanble, mon ti eksplike, nou pe transform store lagrikiltir dan en fason ase mazer, lo lafason ki i ganny supply, e lafason ki bann keksoz i ganny distribye e record i ganny garde pour ki nou pa war dan en sitiasyon parey avan, kot store i fail, e tanzantan dimoun pe konplent pour dir napa materyo dan pei, i annan pest, e zot pa pe kapab prodwir. Mon pa'n tann bokou keksoz lo intensive agriculture. Mon tann ou dir, e ou annan rezon, ki par egzanp Perseverance napa later lagrikiltir, me i ti a kapab, kekfwa, annan en vokasyon dan hydroponics oubyen en lot kalite fason prodiksyon. I annan demann pour fer lagrikiltir entansif dan pei aktyelman. E prensip ki nou'n adopte, letan mon'n zwenn, se ki nou bezwen ouver laport pour tou form lagrikiltir. E lagrikiltir entansif i pa devret ganny mete dan en kwen konman en keksoz ki diferan avek lagrikiltir normal. Annefe, dan bokou sans, lagrikiltir entansiv i ekonomik kot i konsern delo, i servi bokou mwens pestisid akoz ou dan en lanvironnman kontrole kot ou pa bezwen pe trete kont plizyer pest, e ou kapab kontrol en kantite ou bann inputs e tir en pli bon profi avek ou depans ki ou pe fer lo bann antran ki ou pe dan prodiksyon. E alor pour mwan, i en keksoz ki toutafe normal, ki nou devret pe ankouraz dimoun pour fer. E i osi tre enportan, en pli bon fason pour nou servi nou later. Akoz lagrikiltir entansiv, dan en bon pe ka, ou pa bezwen bann gran lespas later plat, kot ou bezwen al kiltiv sepa konbyen mil met kare. Aktyelman i ganny fer lo lespas pli ptipti, e i ganny fer dan bann landrwa ki normalman pa pou ganny konsidere konman bon kalite later lagrikiltir. Lasanble Nasyonal in aprouv prozedlwa pour permet bann zofisye Komisyon Akse a Lenformasyon kapab annan en dezyenm travay an deor zot lapwentman. Sa i swiv en lamannman dan Lalwa Akse a Lenformasyon ki Vis Prezidan Ahmed Afif ti prezant avek Lasanble Nasyonal yer. Vis Prezidan i dir ki se Lotorite pour Lapwentman Konstitisyonnel, CAA, ki'n propoze pour retir bann restriksyon ki ti anpes Sef Komisyoner e lezot bann komisyoner sa komisyon fer lezot aktivite pour rezon finansyel. I dir ki sa rekomandasyon i swiv difikilte ki CAA in rankontre pour kapab ganny dimoun pour ranpli serten pozisyon lo sa komisyon. Se lopinyon Lotorite Lapwentman Konstitisyonnel, CAA, ki propoz avek Prezidan Larepiblik bann kandida kalifye pour sa bann lofis. Se zot lopinyon ki sa limitasyon lo travay an deor sa lapwentman i pa atrakte bann aplikan konpetan ki ti pou kapab konsider sa pozisyon. Sa prozedlwa ki nou pe anmennen ozordi propoz pour amann seksyon 45 sa Lalwa, zisteman pour retir sa restriksyon lo Sef Komisyoner Lenformasyon, Komisyoner Lenformasyon, pour pran travay an deor sa lofis dan sekter prive pour bi finansyel. Par kont, sa restriksyon lo travay dan servis piblik oubyen avek en antite ki tonm anba zirisdiksyon sa Lalwa i reste. Sa lamannman ki devan nou ozordi, i en keksoz ki pou atir bokou plis dimoun pou apply pour sa bann pozisyon dan lavenir, akoz i annan lespas loportinite ki egziste pour sa bann endividi. Sa komisyon, ou a krwar konmsi i en pe tro trankil, i en pe, nou pa tann li, nou pa war li. Mon panse krwar i bezwen pran en rol en pe pli aktiv. Par egzanp, letan mon pe get enn son bann keksoz ki i dwatet fer, dan son Act i dir ek li i sipoze pe promouvwar awareness avek ledikasyon otour size akse lenformasyon. E mon pe menm get zot website. bann lenformasyon ki mon krwar ti merit lo la, par egzanp zot annual report, en lenstan mon pe al gete, par egzanp dan paz downloads, napa nanryen, mon krwar i ti merit la. Donk zot menm zot ki sipoze pe provide access to information, zot bezwen pli aktiv. Paret ki bann manm i satisfe avek leksplikasyon ki nou'n donnen pour sa lamannman ki la devan nou. An bref, nou pa pe ganny dimoun pour pran sa trwa pozisyon, sa de komisyoner e sa chair. E se senpleman akoz nou pe dir ek zot pour zot travay ki probableman zot rankontre enn fwa par mwan oubyen enn fwa tou le 2 mwan. Zot bezwen zis fer sa louvraz, zot pa annan drwa annan en lot louvraz. Vreman se bann pti azisteman pour nou ganny dimoun apropriye dan bann plas apropriye pour zot kapab fer sa travay. Touzour dan sesyon Lasanble Nasyonal ki'n fek fini, tou bann manm in vot an faver en nouvo prozedlwa lo lanket dan bann ka lanmor. Minis pour Zafer Entern, Errol Fonseka, ki ti prezant sa prozedlwa, i dir ki son bi prensipal se pour promouvwar lazistis e etabli lakoz e sirkonstans dan lanmor sibit. Prezidan Wavel Ramkalawan in anvoy mesaz felisitasyon pour Alexander Schallenberg lo son lapwentman konman Sanselye Repiblik Lotris. Dan son mesaz, Prezidan in dir ki Sesel ek Lotris i partaz en lyen amikal e i atas gran lenportans lo korperasyon ant le de pei. E lo son vizit Lotris pli boner sa lannen, Prezidan Ramkalawan ti asir komitman anver ranforsi lyen ant Sesel avek Lotris. Prezidan in swet sa Sanselye sikse dan son nouvo responsabilite. Sesel i selebre Lazournen Standar avek larestan lemonn demen, en lazournen ki pe ganny selebre anba tenm Sustainable Development Goals, Our Shared Vision for a Better World. Minis Lenvestisman, Lantreprenarya ek Lendistri i dir ki sa lazournen i rann omaz bann zefor kolaboratif ki plizyer santenn eksper dan lemonn ki devlop bann lakor teknik volonter ki ganny pibliye konman standar enternasyonal. Sesel i en manm ISO, Lorganizasyon Enternasyonal pour Standar, parmi lezot lorganizasyon e komisyon ki annan pour fer avek standar. Sa kominike i dir ki pour arive enplimant sa 17 lobzektif devlopman dirab oubyen SDGs, tou dimoun i bezwen travay ansanm pour kree en monn ki pli meyer, pli zis e pli soutenab. Trwa dimoun in pas devan TRNUC konman temwen ki bann konplenan ti anmenn devan sa komisyon. Sa trwa temwen ti Harold Bristol, ansyen Komisyoner Lapolis Ernest Cat e zofisye kominikasyon kot Departman Lapolis Jean Toussaint. Harold Bristol ti vin devan TRNUC konman temwen dan ka anmennen par Livia Vincent. Sa ka i annan pour fer avek Simon Desnousse e TRNUC ti'n apel Msye Bristol pour li rakonte kwa ki ti'n obzerve letan Simon Desnousse ti ganny atrape aswar le 19 Oktob 1982. Sa zour nou ti pe debout obor laboutik kot Longwin Saint Louis, dan larantre Stevenson Delorme Road. Tou le swar nou vin dyaloge la, zwenn dalon koze. Me o moman ki Simon Desnousse, mon ti konn li, i monte, i kas kontour, i antre anndan, Delmas menm pe koz ek li. Dan son loto? Wi, dan son loto, loto son papa. Station wagon, Toyota. I antre anndan, i ale menm. Konman i antre anndan, mon war sa loto sorti full speed lot kote semen, kot Adventiste, nek i mont deryer li. A, sa lot loto ki ti kot legliz Adventiste i ete la, prezan i swiv li. La, wi, sa bann kanal dimoun ladan. Li mont li tousel. Prezan Delmas i dir mwan zafer pa bon. Mon dir akoz? I dir ou war babou larme ki dan sa loto. Zot pe tay ek Simon, ek Simon. Ler in pas apepre en 15, 20 minit, Delmas i dir annou tir lekor la. Sorti. Nou sorti, nou al debout dan kwen magazen. Devan i de bann la i a desann. I pa war nou. Ler i desann, i desann loto Simon Desnousse devan. Sa mon rapel tre byen. Annan de dimoun ladan. Kontrer sa dimoun pe vir par kote, pe gete si napa okenn dimoun ki war zot. Apre ki sa lot loto i desann, annan trwa zot deryer, Simon Desnousse in kwense dan milye, la apre zot in ale. Dezyenm dimoun ki ti pas devan TRNUC ti ansyen Komisyoner Lapolis Ernest Quatre, i ti'n vin konman temwen dan konplent anmennen par Vincent Padayachy, ki'n dir avek TRNUC ki'n sibi plizyer form viktimizasyon e ki zanmen in annan en ka ki'n al ankour apre ki en kliyan ti ganny atake en swar kot enn son bungalow Port Glaud. Paul Bédier ti zofisye lapolis ki ti diriz tim pour ramas levidans. Sa asalan tou sa, sa intruder, in ganny entersepte par sa kliyan letan in ariv dan bungalow. E la en struggle in arive. Lo sa semen osi, pour al direksyon lo montanny, Msye Bédier ti vwar en spot of blood lo en fey dibwa. Mon'n deza vizit enn de laboratwar. Mon'n kestyonn en pti pe lo DNA e menm sirtou disan or whatever sample. Ou bezwen fer trwa tes for comparison. The first test i dir ou wi, dezyenm test i dir ou wi, trwazyenm test i dir ou wi. So in court ou bezwen spesifik, ou pa zis the first test ou dir wi, is wi. This is a norm of the laboratory. I annan lezot test osi plizoumwen parey. E si ou annan zis en pti, i demann dout osi si zis ou annan en pti git disan, si sa pti git disan pou ase pour fer sa trwa sekans. Zofisye kominikasyon kot Departman Lapolis, Jean Toussaint, li ti vin konman temwen dan ka anmennen par Christophe Sarah, ki son frer Roy Sarah in ganny raporte perdi san latras ziska ozordi. Roy Sarah ti ganny raporte perdi an 2003. So he's still missing. Ziska la, wi. Ziska la, wi, wi, se sa. And you don't know whether the police ever looked for him because you just do the PR. Ya, sirman i annan lanket ki'n ganny anmennen ladan, me selman mon pa konn natir o findings lanket. But if there was an investigation, wouldn't the police have gone to the family? Sipoze. Sipoze, an prensip. Taken a statement from them. When did you last see him? When did you, I mean, they would have done all that. It doesn't seem they did any of that. Seems there was radio announcements. Mon pa pou konnen mwan, me selman sa i en prosedir normal ki ganny fer, ki ou bezwen anmas serten levidans, at least serten statement. Pour si ou pe build up en case file, pour fer, ou pe fer lanket, ou bezwen anmas serten lenformasyon. Ordinerman, pa i annan en reglemantasyon ki dir apre 7 an, fodre fer en ka pas devan lakour pour lakour deside si sa dimoun i ganny deklare mor oubyen prezime mor. Wi, i annan prosedir, wi. Mersi pour swiv. Bonswar.